Ass amezwaru n tefsut iwweḍ-d. Arrac n taddart nnejmaɛen ad ffɣen ɣer lexla ad ttmagren. Tilawin kkrent ṣṣbeḥ zik ad heggin leḥlawat i warraw-nsen imi d lficṭa. Tiqcicin ssufɣent tiqendyar n lɛid, lsant-tent, dɣa arrac d tiqcicin merra n taddart ddmen tiqecwalin i sen-heggan yemma-tsen, ffɣen jmiɛ ɣer igran. Icerq-d yiṭij ass-nni. Adfel ibda ad ifessi ɣef idurar, tmurt merra tuɣal d tazegzawt, akken i yebda ad imɣi leḥcic. Ijeǧǧigen mkul ṣṣifa, mɣin-d diɣen amzun ddunit merra tefreḥ s warrac-nni, imi tewweḍ-d tafsut. Ɛeddan wussan usemmiḍ n ccetwa. Arrac-nni tteddun s lefṛaḥ, ttǧelliben, ttɛeggiḍen, ttaḍsan. Ass-agi d ass n lficṭa, ur sɛan la lḥazen, la lehmum deg wulawen-nsen. Ila yiwen umɣar ass-nni iqqimen zdat uxxam-is. Yufa amkan idurin anida ur ikkat ara fell-as ubeḥri asemmiḍ. Dinna izmer ad icumec, ad iseḥmu iɣsan-is ittseṭṭiren s zellum. Netta miskin, iẓra arrac-nni akken i ffɣen ɣer lexla s lefṛaḥ. Imekta-d asmi meẓẓiyit ula d netta. Ussan-nni, ula d netta yesɛa lefṛaḥ d lehna deg wul-is. Izmer ad iddu s fisɛa, ad iǧelleb. Tura ur iferrez ara mliḥ, ttseṭṭiren akk leɛḍam-is. Ul-is yeččur d lxuf, imi ur ittɛeṭṭil ara ad immet. Ah, ddunit-agi tewɛer. Mazal ur ttjerriben ara imecṭuḥen-nni, i d-inṭeq umɣar-nni. Ɣur-sen lḥeqq ad ferḥen, mazal ur jerrben ara laẓ, lhemm, ccer d lehlak. A wi yellan am nutni. Taswiɛt-nni, iffeɣ-d mmi-s n gma-s deg uxxam. Isɛa kan 3 snin deg leɛmer-is. Ur iffiɣ ara netta s warrac nniḍen ɣer lexla, mecṭuḥit bezzaf. Ma d aqcic-nni ameẓyan iqerreb-d ɣer jeddi-s, iqqim d tama-s, issers afus-is amecṭuḥ deg ufus iḥercawen n umɣar, dɣa yenna-yas: "A zizi, bibb-iyi, awi-yi ula d nekk ɣer lexla." Ma d amɣar-nni, ulamma yebɣa ur izmir ara, lehmum-is ɣelben-t. "A mmi, awfan zemreɣ ad k-awiɣ, lameɛna ur zmireɣ ara." Aqcic ur ittru, ur isgermud. Imi iẓra jeddi-s ur izmir ara ad iddu yid-s, iqqim ɣer lqaɛa d tama-s, isɛedda ṣṣbeḥ merra ɣur-s. Acu s-ixuṣṣen? Isɛa lemwansa, isɛa laman, imi d-iqerreb ɣer jeddi-s, iḥemmel-it. Ifreḥ, ithenna imi iqqim ɣer win ijerrben ddunit, win ɣef i yezmer ad ittkel. Yiwen wass, ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa ttmeččawen gar-asen anwa ara yilin d amezwaru. Dɣa ruḥen ɣer Ssid-nsen, steqsan-as: "Anwa i d ameqqran deg ddula igenwen?" Sidna Ɛisa isawal i yiwen uqcic ameẓyan, isers-it di talmast-nsen, yenna-yasen: "Qqareɣ-awen tidet, ma ur d-tuɣalem ara am arrac-agi imeẓyanen, ur tetubem ara, ur tezmirem ara ad tkecmem ɣer ddula igenwen. Win ara yessanzen iman-is am uqcic-agi ameẓyan, d win ara yilin d ameqqran deg ddula igenwen." D tidet, aqcic amecṭuḥ yesɛa nniya. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is belli d wid yesɛan nniya n wul ara ikecmen ɣer lǧennet yid-s. Kra n wid iḥessisen iḍ-agi, tesɛam arrac imecṭuḥen deg uxxam. Imken tesɛam llufan i d-ilulen ussan-agi. Llufan-nni ur yesɛi ara tazmert ad ittkel ɣef iman-is. S nniya n wul ittkel ɣef yemma-s, ad t-terfed, ad t-id-tefk ad iṭṭeḍ, imi ur izmir ara ad iqabel lqut ara yečč. Ur izmir ara ad ibedd, ad isellek iman-is deg lweqt n lxuf. Ṛebbi yessefhem-aɣ akkagi i ilaq ad yili lḥal fell-aɣ. Ad nɛaqel iman-nneɣ zdat-s am arrac imeẓyanen, ad nettkel fell-as i kullec, imi nulwa ur nezmir ara ad nettkel ɣef iman-nneɣ imi ulac tazmert deg-neɣ. Win ittzuxxun deg wul-is ɣef lḥasanat-is, ikreh-it Ṛebbi. Ataya ayen i d-yenna Ṛebbi Ttaɛla, izedɣen tanezduɣt n dayem, ittusemman lqaḍ-is. Zedɣeɣ deg imukan ɛlayen, iqedsen, d win i yendmen, isanzen tarwiḥt-is. Mkul aqcic ameẓyan ad ibdu ddunit-is mi ara yellal. Yiwen wass iqerreb-d yiwen ccix ɣer Sidna Ɛisa, yessuter-as aṭas leḥwayeǧ ɣef ddula Ṛebbi. Lḥaǧa tamezwarut i s-yessefhem Sidna Ɛisa i umɣar-nni d ddeɛwa-agi. Yenna-yas: "Isefk ad tlaleḍ abrid wis sin. Nniɣ-ak ṣṣeḥ, ma ur tluleḍ ara abrid wis sin, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣer ddula Ṛebbi." Ad laleɣ abrid wis sin, i d-yenṭeq umɣar-nni. Amek akka? Ɛni zemreɣ nekk ilan d amɣar ad kecmeɣ ɣer tɛebbuḍt n yemma, ad laleɣ abrid nniḍen? Iǧaweb-as Sidna Ɛisa, ur ttkellixeɣ ara. At ddunit ttarwen dderya-nsen, ttaken-asen tudert, lameɛna d Ṛṛuḥ Lqudus kan i yettaken i bunadem tudert tajdiṭ seg yiwsawen. Ur wehhem ara imi k-nniɣ yessefk ad tlaleḍ abrid wis sin. Win ibɣan ad yekcem ɣer ddula Ṛebbi, yessefk ad issanez iman-is, ad yeɛqel belli ulac lxir d tazmert deg-s, iwakken ad iddu deg ubrid Ṛebbi, deg ubrid ṣṣfawa. Am akken llufan ur izmir ara ad isellek iman-is lweqt lxuf, akkagni ula d nekkni ur nezmir ara ad nsellek iman-nneɣ seg wurrif Ṛebbi ara d-yeɣlin ɣef imednuben. Llufan ittkellef yemma-s. Nekkni isefk ad neqbel leslak Ṛebbi. D afus-is i iǧehden ɣef ufus-nneɣ. Daymi yelzem-aɣ ad nettkel fell-as d wawal-is, akken llufan ittkellef yemma-s. Lxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit armi d-yefka mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Win yebɣan ad yekcem ɣer ddula igenwan, yessefk-as ul iṣfan. Ittwakteb, d iseɛdiyen igad yesɛan ul iṣfan, lxaṭer ad ẓren Ṛebbi. Llufan amecṭuḥ yesɛa ul iṣfan imi mazal ur iḥeffeḍ ara lxedɛa n ddunit. Ul iṣfan ittunefk-as i win ilulen abrid wis sin sɣur Ṛebbi. Ṣṣfa-wagi tettunefk-as i win itteklen ɣef lefdi n Sidna Ɛisa, ɣef wid merra i yumnen yefka idammen-is i ddnubat n wat ddunit. Laman ittas-d s timesliwt. Teslam lexbar-agi, leslak aṭas ayagi. Ṛebbi yebɣa ad tqeblem leslak-is, akken ay teḥsisem. Akken llufan amecṭuḥ yeqbel s nniya n wul ayen i s-tettak yemma-s. Llufan ur ixtar ara ayen i s-iɛejben, yeqbel ayen i s-ittunefken, imi yulwa. Imi d Ṛebbi i aɣ-ittaken lɛafu s idammen n Mmi-s ilan mebla ddnub, imi ila d ṣṣifa Ṛebbi iman-is, ilaq ad t-neqbel s lefṛaḥ. Aqcic-nni ameẓyan, di teḥkayt tamezwarut, isers afus-is amecṭuḥ deg ufus n jeddi-s, issuter-as ayen ibɣa sɣur-s. Lameɛna imi jeddi-s ur s-ifki ara lebɣi-s, aqcic-nni yeqqim ɣur-s, ifreḥ s lemwansa i yufa deg win i yettkel, win imeqqren fell-as, win ijerrben ddunit. Aqcic-nni yethenna imiren. Ɛni mačči akkagni i ilaq ad yili laman-nneɣ? Ad nsers afus-nneɣ yelwan deg ufus n Ṛebbi iǧehden, ad nettkel ɣef wawal-is s lekmal, ad naf lefṛaḥ d lehna di lemɛacra yid-s deg ddunit-agi. D tidet, ma ur nettuɣal ara am arrac imeẓyanen, ur nezmir ara ad nekcem ɣer ddula igenwen. Arrac imecṭuḥen qeblen s nniya ayen isellen, daymi ɣur-sen lḥeqq imawlan-nsen, imi ten-ḥermen ɣef timucuha d tameslayt n ddunit ara ten-iḍuren. Nekk ssneɣ aṭas medden yugin ad ǧǧen i warraw-nsen ad ḥessisen i Inǧil n Sidna Ɛisa. Sḥefḍen-ten belli abrid n Sidna Ɛisa mačči fell-asen. Ittwakteb deg wawal n Ṛebbi, ma yettili walbeɛḍ d ssebba uɣluy i yiwen n yimeẓyanen-agi, axir-as ad as-iɛelleq ɣer umgarḍ-is aɣref n lemɛinṣra, ad t-ḍeggren ɣer lqaɛa n lebḥer. Yenna-d Sidna Ɛisa, anfet i warrac imecṭuḥen ad d-asen ɣur-i, ur ten-ttwexxiret ara, alaxaṭer ddula igenwen tella i wid ittemcabin ɣur-sen. Yiwen wass yusa-d ɣer Sidna Ɛisa yiwen ilemẓi, issuter-as, a Ccix, acu d ccɣel lɛali ara xedmeɣ i wakken ara sɛuɣ tudert n dayem? Sidna Ɛisa iǧaweb-as, acu ɣef i testeqsiḍ ɣef wayen lɛali? Yiwen kan ay d lɛali, lameɛna ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ ɣer tudert, ḥrez lumur. Ilemẓi-nni yefṛeḥ, akken i s-yeḥka baba-s. Dɣa ixdem ayen i s-yumer lqanun n Ṛebbi. Lameɛna, iḥessis i wayen i s-yenna Sidna Ɛisa ad iẓer ma yella ila lxilaf deg wayen ara s-yeḥku netta. Sidna Ɛisa yenna-yas, ur tneqqeḍ ara, ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tcehhdeḍ ara cchada n zzur. Kaber baba-k d yemma-k, ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Ilemẓi-nni yefṛeḥ, yenna-yas i Sidna Ɛisa, tebɛeɣ irkul lumur-agi si temẓi-inu, acu i ixuṣṣen mazal? Ɛisa yenna-yas, ma tebɣiḍ ad tiliḍ d argaz ikemlen, ruḥ, zzenz ayen tesɛiḍ, ṣeddeq-it i yigellilen, ad tesɛuḍ agerruj deg yigenni. Dɣa as-d, tbeɛ-iyi. Ilemẓi ibɣa ad issen amek ara yesɛu tudert n dayem di laxert. Itbeɛ lumuṛ irkul. Lameɛna Sidna Ɛisa yessefhem-as belli txuṣṣ-as yiwet lḥaǧa. Acu? Yenna-yas, ttkel fell-i s lekmal. Ur ttkel ara ɣef iman-ik ad tetbeɛeḍ lumuṛ n Ṛebbi. Tbeɛ-iyi. Ḥaca ma tuɣalem am arrac imecṭuḥen, tetubem, ara tkecmem ɣer ddula igenwen. Arrac imecṭuḥen qeblen s nniya n wul ayen i sen-ttwaḥkan. Tebɛen s nniya n wul abrid i sen-ittwemlen. Anwa i d abrid i tesḥefḍem i warraw-nwen? D abrid n lxedɛa neɣ d abrid n ṣṣfawa? Acḥal imecṭuḥen i bɣan ad qeblen Sidna Ɛisa, ad ǧǧen kullec, ula d lxedɛa n ddunit-agi, ad tebɛen abrid n Ṛebbi, lameɛna imawlan-nsen ugin. Ittwakteb deg wussan ineggura, ad d-yas lweqt ur beqqun ara ttɛalim iṣeḥḥan, ad qelben imzuɣen-nsen ɣef tidet, ad rren iman-nsen ɣer timucuha. Ɣur-ken, ad ken-yawi ula d kunwi leɣlaḍ deg imcumen. Amek ara nemneɛ ma nɣeffel ɣef leslak ameqqran am win Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ur ttilit ara am arrac yetthuzzun s mkul aḍu n ttɛalim uɣlaḍ deg yemdanen. Lameɛna, mi neqqar tidet zi lmaḥiba, ilaq ad neqbel am uqerruy-nneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win immuten ɣef ddnub-nneɣ, lameɛna d win iddren ɣer uyeffus n Ṛebbi tura, ad icafeɛ ɣef warraw-is itteklen fell-as.